Kongoi Jesu. Pastor chechok, elders chebo kaniset chemi tai yu, lagokab gogo, tilyanutikab gogo, mochokoronik ak makikat, ak achek tugul che kakibwa yu, ongekatkei eng kainetab Jesu. Kongoi mising. Anyo akine eng heshima nenyu ne kiokono sikobit atonon taing'wong ak amwa mutyo eng okwek tugul amu gogo nenyo, mama ne kokometech kongen Kristo. Angen gogo komie amu kaa yuto. Taek chechang che kobwa kole lo, kaa nenyo kong'ete masa kole akoi amenye masta nin kaa yu. Len kongoi mising eng Jehova, ne noto koiyan gogo kotebe eunekchik eng etunotenyi. Alechini kongoi kaniset, kongoi koyai kit ne kararan amu kokoito gogo koek tongoania ne kararan eng eut nebo sikunet ne noto kimi tai yu ak kaniset. Kongoi lagokab gogo tugul amu kikochangian chi tugul sobetab gogo ak boiboiyenyi akoi yoto. Kisome achek tugul kele takililye. Kacham ng'oliot ne kamwoe chi kole takituiye koni ak koni sikobit netepche koek keny ku Metusela. Kararan noto mising. Ko na okere ngebendi koito ketebei tiondo sikenai. Ako mache okere borwek. Ngo chepto borto komache konyor sande ne tenden. Simatuiyo biik che echen sip kololosan, sip kochang'a mugonjwosiek. Mache akine tibik che tom kitun ya ocheng'e sani kokere. Amu bae mising ngot kenyoru kinonget ko tabut ni stress. Borto ne kararan netinye tuguk tugul che mokotin netepche akoi. Achame neu ne pastor amu matinye stress. Ana une okwek. Mangoker chepyosok chechang kokere alak kelen yoyo. Kipungusan amitwogik komache koker boiyot kou moet. Kechorte, kechaktaenech, mache keam che necessary, makochang'a eng borto. Biik cho kongoi, kakobunu Tokwek ole loo, kaker biikab Kaibui, kaker biikab Lolkeringet, kaker biikab Mosop, kaker biikab Uasin Gishu. Amache ale gogo kakoek surumbet ne ketuiyech achek tugul eng gaa yu kab Abraham. Kakas komwoe chi ng'olyo kolen makomache chi Kalenjin, mami ile wendi Kenya eng kandoinatenyi eng blokinik che kiteke Kenya, ko makoi kosan blokitab Kalenjin, mami. Amu kitinye numbers, kitinye population, ak ketinye members of parliament chechang che mokotin eng serikalit age tugul ne nyonei. Amache alechok ole nyonei, ole wetoi emet, ko mamache osi wasiwasi. Koro kakile BBI, ko mat komwok besio. Kokeker, kikeng'alal, kikeaboi, kit kityo ne kokorom, ko kimoitosi ole kieng'chin. Oelewanech, ko kimoitosi ole lion inye, ole kieng'chin. Kitinye tuyet tarik 17. Biik wabunge chebo Kalenjin ak Deputy President, sikemwa ng'olyo. Kale boiyot nebo Kalenjin, ngo kairek ngoriet ko lazima itilchi beek. Kiminga kutiet, ana une inye? Makoi kirek ngoroik. Ak nyekimite yoto boino keweke gaa. Ako ketilchi beek kidogo. Mache keker ole kitiltoitoi. Kilonye koita. Anan kindoitoe kelyek sikesapsapi ole tekoiyo. Koelewanech? Kumaoelewana. Kakofloten. Makokase kalewendoik is. Maonam is. Kimache kebe keng'alale kele kiryach ak kebe tugul usaoset ne karyach mokochik sikobet ansa anan kielgei sikeeku tongoa. Ak kirwoche, ango kilen keker, ango maya. Kochang korik che kimuchi kisome kura. Lakini ng'oliot ne amache akonok ne metitab ng'oliot ko ni, kikwoiwech Jehova mising ne mie. Ak kimwa achek wabunge che ng'omen, mete kimelsani alak che ng'omen ak ng'ulotin. Ne u ane ko a boiyot ak aelewani serikali. Alechinok ibe ng'echeret Arap Ruto, kochame chi anan komachame. Amen. Ka amune samwa kuno? Amu king'et Jehova kokoch nafas koboisiechi Uhuru ne kimakomondoi State House. Konyor chamet kwendot Arap Ruto eng Kenya tugul olin komi lakwab chi ko. Kwenda nyo kocheng choronok eng olin. Ai nga kochamak lakwet nyo. Abwati ale tuyet ne kibo let ko kikimi tugul Nandi. Nyekebe Chepterwoi ak kebe Kapsabet, nyekimi Kapsabet Girls. Kotangasan president kole kokonyo corona, kakomong chito netai netinye corona eng Kenya, ako tuyosiek tugul komakomi. Kebaibaitu che wachek che ng'omen kele ker Jehova ne mie. Kikokoi lakwet nyo kosom kura eng olin konyor chamchinet. Ngei sait ne ine kokon koroitab ing'weny ne ikere kaker kutuswek si makomi chi ne tab kosomoti kura ne kokere amut kongwo Raila Mombasa ngot ko sikotikisioni boiyot nyokwendi sipitali. Kelechini Jehova kongoi ai ne mie. Toribokis kura. Nguno ngolen komong kole chi age tugul kolen kole ka Western, kelechi bo kenyisiek 58, COVID protocol. Makenyoru biik che lion akwek chechang. Lakini oker Jehova, okichamchi Arap Ruto, daktari, kochamchi biik che kingotonon kotebi ko kolin, ne ne wale bichot? Mami. Achek che kokibire kura eng bunge ko kokikosyine kikeyai tuyosiek chechang. Kelechikei, makiesioi koroi. Lakini musiket ne kikochin raia ko ako nafas ne katakyoe, katakitoreti biik ng'alekab corona. Ko amu kokoyan Kenya alake ii. Kwani acheke Kalenjin che keloe musiket ngoboto chundo. Ko na okere kokilechi ak kokimwa kele epchi it biikuk simebet kura chi eng koreng'ung. Ibir ye mache biikuk si mutai ye ng'alal tarik 17 ketilchi beek tugul ak kebe yoto. Maelewanai. Amu kimache kerib Chepkaju komi komie, mi sefit. Lakini ang chumbo koi che kokikoch tugul. Kikoch constituency, ketesyin eng yo. Ko komakemache kebirot, kimache komi tugul. Kelen kitesto ng'omno ne akwek. Kole Nandindo makiborchin tarit ne. Atya kole Nandindo ebu Kiptebor kolion. Ebu Kiptebor kongen. Ingen oret lakini tebe oret kole kiwendi ano orani ole. Lakini ingen kole alion inye. Kokilechi Arap Ruto eku Kiptebor kongen. Kilen makingen ole kibendi. Kimache nyakebe ko kechange. Ketien tiendo akele, "Hey, yang." Ak keng'wale chun ak ketyar tugul komanda amu makomi le bendi, bendi ano. Mache keng'omenchi kityo maba tai yun kokulkundi. Oelewana? Ko akwek biikab Uasin Gishu che ketingenok musmuset neo mising amu mang'ulotin kandoikwok. Mang'ulotin. Ak koya amu yuto ye kais. Kelen kekas Chepkut kobire tabet nenyi emet age. Kiren kobire chechik. Sudi mabir amut kura. Caleb, Chemei, manda ko. You know, taorwoch Uasin Gishu. Motinye met ne tononi ne kwerie chun. Maindiot ne mi yo. Mako neng'wong. Ngu mokosoi. Achek Nandi sahi andochini chuchuk chu. Kimi tugul ako kepangan nenyo. Nga kuru tiendo komi batai. Ng'o ne kuru eng nyung'wong? Ngo Janet, korono karat pakanik. Matiny kwo, amatiny konyo. Ehe. Rorwocho. Rorwocho. Akochang'a mandaonik ketit. Makenae kele keti. Ne keti? Makaborwoi neng'wong, lakini amache ale cham Nandi ni tugul. Ko a mjumbe ne saat eng tugul, ako anyoru experience. Amache alechok bire Nandi tugul lainda agenge, ak kemi anyun kelechinigei che sikeng'ololchi chukwok chu. Ng'o ne kitoi bicho? Kalya sikoyan biikab kura korono chepkondok? Makialyo kelyek. Ara nda kokibir anyun kele kimondoi deputy president eng vote of no confidence. Komondo anan komakomondo? Kwa kot Sudi cham kong'ololi ak kolen adefendeni Arap Ruto. Koano kurayatnyi? Kolya? Akot eng Nandi yu, ng'etetab Arap Kosgei nebo Emkwen, mabir kura, ako makat kurayat. Ako mwoe kitabutab Jehova kole, kimeto 99 ak kecheng ata? Kemi kibagenge man? Konyol kebe ko keteb kele, ne kimi koi ne makasindos kandoik? Ne kimi koi? Ako ng'o ne ituitos? Makoi kimutu deputy president nyokotuiyo bichu. Kanyolu rwoi raia ole, ne ki? Ak onai okwegei, ak onai ole oteptoi, ak kokochamak bichu. Kichoroni as nguno constituencies. Ngot ko makiba kibagenge eng constituencies che mang'une Eldoret, kotakas mutai kororchigei bicho muito ak kolokchigei eng kwenung'wong ak kotoi tiendo ne ma neng'wong so nerekse ak komi kwenung'wong. Ko mamwa kiy. Kamwa is, achek Nandi ne kokonech agenge, kimuchi kekoshinechi ole kindoi. Lakini okwek eng yo, komuchi kotilchigei biik tuyet. Kwakere amut komi Mudavadi Eldoret, koyae tuyet betusiek 4. Ka ng'o emet? Ae ne eng yo kandoikwak alak kopangani ne? Ko amu kachang'a taek che mi town, komache keteste ng'omnotet nenyi. Ak keisugei tugul kenai kele kiteptoi ano. Si ngo komache atilwa kurekchuk, nyo osarune olo keng'alal, lakini ngot okweri banda neng'wong nebiregei chi tugul en akemnai. Komakisiregei kiy ak alamalik-ab Jesu. Kingoit betutab bomset, ko nikitile itik alak, ko inendet ne koesio Jesu, sikolen chepyosok, ngokergei chichi ak atebenyi, ak ng'alalenyi, ak ng'onyi. Lakini kiesio Jesu sait 10 ak ata? Ko kikokeba kong'urut soiwet, ko kama sikomang'une Uasin Gishu neng'wong ni. Kawaelewaneche? Noton asome. Atya keng'ololchi Nandi. Kelechi angio Nandi. Ango ko ne kokilum korosiot ko Nandi. Ng'o ne toi korosiondoni boisiechu? Kenyo komtamer kwetindo ne makingen kwendi tum. Kitoi ata? Ak kwendi ano? Ak ng'o ne toi? Ak ketik ngochu? Kalya Nandi ni kometoiwo anyalil anegei? Ko korkorosiot komi sukoi. Nyole nalale ata? Ngale kakitau keta, koba Jumasi. Ama ketit ne kokitoe che kakilechi salyais. Ko ngele amelech maindiot, le kole kitu gani? Ara aneti maindiot korosiot anan awendi achobe tumdo? Aneti merkwetek alechini mariku somyo. Ya bichu. Torwocho. Okasa anan maokasa? Nguno ngelen kikimu Nandi, ketinye katamo. Orono nguno kong'etkei ochang'e. Mara mache no gavana, mache nin gavana, mache nin gavana. Kalya motebi ng'weny boisiekab Uasin Gishu, acha okwek biik chomi Tarabo? Oiye amache asom eng chamyetab kogo ak tilyandinyo nekiteng'ekei, otebi ng'weny biikab Tarabo korok, okosine chito nokochini ng'echeret. Ngot oretaineni mama, okoshine nguno. Ngot komi ne okere ole kim ne yamegei ak luget ne mi tai, si ong'alal nguno, si machang'a biik che mi Mabwai. Mutai konyo anum no kibuno kwen, ako mukochang'a bichoto kosiro. Kweiso. Ak ong'alal nguno, obe keses, ong'ololchigei. Obwas nguno yu kokechoran nguno simat. Wamechora. Noto amune sikere konyo orogenet tupchenyu, maiyan kobir kura. Amu choranet ne kokechoranat. Komoche onai ole ne kikokichoran. Sisi obe tai okweket. Keiyo. Inap koi noto kokechoran. Kokechoran ak ine Muiben. Kokechoran matunda. Onai ole ne ne mi taing'wong, si orwokchi kito nongen, si mobendi kityo oryoche timdo, ak a cheplanget ne mi orit, ak oiboti rungusiek. Omoche otebi ng'wony biikab Uasin Gishu. Amat koek kandoikwok che inetech achek. Obendoti ach ngor, olochi jumla. Ongen jumla is? Ingen bichu jumla man? Achek kilochi. Bas, ngoyame notok toekab Uasin Gishu, otil tuiyet. Si nyekewake alak che mi yo. Si oeku kibagenge, anan une? Ngomwai tuiyet in the next 3 months, komaomuchi kimnatetab serikali ne nyone eng arawetab 9. Makoi tamuch. Ak kolomech. Kokilechi Deputy President nenyo, mechut ng'alekab gaa, kaibunchi emet, ibune yun. Kochang'a che toretin. Ara amu kamanyone bolot nebo emet, ko kamache akonon ng'aimetiet nebo emet. Ara anyun koroi kile BBI, ko makomi likitonondoi. Mi eunekwok, obar anan osoru. Ngot komanda, ak kekere kele tinye kimnatet neo komanda, amache achera, alechok, ngot komanda kii, ko koa kit agenge neo, kokinam chepkondokab emet che komi barak, kiwek kobwa ng'weny yu. Nguno koet ng'weny, kochang'a chepkondok che bwone yu, asikosue, notok ko mjumbe, ak ng'etu tutikin chebo president. Kwa hivyo anyun amu kocham kochang chepkondok che ng'etu eng barak. Konyolcho kobeng tuiyoni koko, ongen ole biik che kileweni mutai che kile MCAs, ocheng biik kikobesio lakwandit ak ming'inotet. Che kakobesio tamaa nebo chitondit ak chechik. Simatuiyo ming'inotet, somanet nebo sukuliek, malik, torornatet, ak kimnatet, ak naet ne mami. Amu kasikonai chito, asikikoi boisiet chito ne sire inendet, si mutai keumian tugul. Noto somenyu. Amu chepkondok kakochang'a chelion inye chebwone ng'weny. Noto somenyu ne amache amwowok. Atya kerib kele nee ne keyoe. Somenyu noto ak kerib tuguk. Noto rei. Ngasome ngurwon eb kogo. Angaker lagok cheb kogo che kikoba korikwak, che chepyosok. Kokono rirek che atindoi ko a kandoindetab Mosop ak Nandi. Kikokiesio katiba ini komi amu 2010, ne noto boisie nguno. Kikokon asenet katiba ini eng korik, ak akere kokoit olinyo. Kibunu ano en Nandi? Lakwet ne kakiilda eng kap Abraham. Kokoi ketilchi kot, ak kotilchi werit ne kitun sigindetab koyoto korenyi. Ne koroi, kong'etye sanikab koing, ochamchi tibik che kiotun, kobwa gaa olinyo kopchei mbaretab kap Abel. Kopchei mbaretab Abraham. Sandana, ne kimut lakwetab kogo. Chamun ng'atutiet iweke gaa, nyeketilun koretab kap Abraham. Inye iman ne kimut lakwet ak ikonu tuga woi. Atya mutai imete chepyoset konyo kesit koi, nebo koi, komi werikab gaa. Kalya, kalya Nandi ne kotebi boisiek kogo kipkaa. Ne kakobwa tibik che kikitun, kometo sanik lagok, nyokomaiya koret ak ng'etab Kametwak ak kolelen ng'atutiet. Ngot komwae ne kobo 2010 ne makibirchi kura ii ak nebo Nandi. Ne koroi ne kaolit bango birgei lagok. Kawaskei, kwaker alak che komi olo. Sai ngeng'ololi sai kakibirwok nyo kele kakome. Kechamdaita ano inye kwondang'ung? Cheptab mama gogo nito kakoru. Ako isandana, kitun lakwani. Takoba ne kobwan mbarenwa nebo gaa, mi kiy nekiutye. Ngingisilishan ya sandukut. Ko kiakere tibik ale kinye chekororonen. Chikakonai lakwet kole kawe koin, ko kirib eng ye nekit koityi koesio komong karit. Kesaesae. Kokur chebarnywa. Kesaesae. Kongen kole kawe kabisa. Konai kole makomi kiy ne tokomi gaa. Korir anyun karit. Kele mamang'u mama, ruri teta. Kotokotebi. Koit nebo arnywa Kibet. Ng'ololchi Chepkomet komong karit. Koite tuga. Akekono Seroi. Akekono Chebisia. Ko kiakere tibik choto kong'omen. Ko ngiakonyi tuga somok kolechikei, mako aya. Ka amune sikokimit karit? Amu ingen kole kot ne awendi ko koituno chi ne malyon inye. Konai kole ngoeta gaa si maron anyalil. Ko chi biik cheu choto che kemoche onet rani simakosich tamaa kowek gaa. Ila amu kanerekyi eng kamatit neu lakwani ng'ololi kole kiarib gogo. Ip konyalil eng kot nenyi. Mara kipkotun chi ne maikilgei. Ile koker gaa kokeny komach gaa kole nyokotese malik ak kabutetab boiyonnyi kobun koinywa. Ara ngot kobwa anyun chun koi, kobwa chebo koindo koi, takomi kalyet emet. Ata che iyanwa keesie. Yo ame koitab lakwet, oamde. Ngu mokase? Mokase anan mokase? Kakebar lakwa nebo kapchi nguno amwowok akobo ateboni. Ile kawek tibik ak werikab koyoto ko sokol. Mbaret ko ekanik 70. Ngo kinam chito ako tabanya nini. Bas. Nenyo makosa, kora chomye. Ingelechin lakwani ker chito komekase. Ara kiwe koini ak iumiani. Muita chebeyo makoit mama, ako kwek murecho komi gaa. Yo kase ole tindoi shida, ibo toret simanyokonok stress. Anan une nye? Mau noto, omete ateboni. Akot ndami ng'atutiet nemwoe katiba, ko ngeibite nebo Nandi. Oyonwo, koronye kot kaniset, lene kitabutab Jehova, kale namegei chito ak ng'onyi. Ak kolya? Wendi ng'o kapng'oi? Ng'ete chepto kwendi kapng'onyi. Kapsandet is? Takoweksei? Kalya singoek pcheetab mbaretab gaa kele ketyach sandana lakwet konyo gaa. Nyo kokase nee? Ko ngot komi lakwa ne makitun eng kapchi, kong'ololchi kayata lakwanata ole u, akot nda kitilchin mbaret, ko nda ane arap Tuwei, kakiname lakwanata konaktae mbarenyi kwo yun. Si ngot kotinye akine chi nenyi nemache nyokotepto eng yuto, koba olin simokere aibu ng'etab kametwak komut tiondanyi kwo oli. Ana une akwe? Kosir so sisirikei ile nibo ano. Ako koroito mengen ile bo ano ni anyun ako Chepkomet. Ngo ame ana une. Aibushek. Siketebi eng kondit ana une nyi. Amwa ko nda ng'alal chebemet kele kenyoru serikalit ne kararan, lakini nyekiitu gaa oli, komi luget, ini hasara, anan ma hasara? Kimoche kikilgei kandoik, keyai boisiet neu nguno ne kokeyai kole Mosop ak Nandi, ne kiaker ale so kisuldae komie biikab Uasin Gishu ak koek surumbet nebo iman, ko kenamgei ak president ak deputy president, sikeungan orani, ngoker rani biikab Lower ak biikab Sukoyo, unyolondoe yu ko abaibai amu kisurum agenge. Mau noto, kimoche anyun takeungan kalamit. Konameo Lower. Kwa sukumanin ko nyokomang'une, nyokomang'une Kapkosiko mwisho. Yae variation in, nyokomang'e Kapkosiko. Ako kituyeni kole olande kimasa. Kwaungan kong'ete Sima lamit, nyokomang'une Kabrus. Nyokotuiyo ak no kole. Aborye nguno, alen acheng darajet nimbo Kapsaina yun. Ole kimi boiyoni kele Kwesi. Sikolandak Chepkongi ak kwo Koromosyo. Sikenyoru oret ne kararan. Kiborye ak Deputy President lamit kong'ete Kapchetarai komandae Nyikon kwo ketuiye masta nimbo Kabata. Amache keret amu tupcho biikab masob Masi ak Uasin Gishu. Anan mau noto? Ko no okere asome ale otoreto. Ara anyun ng'olion atare oregistan anyun nebo UDA. Chi tugul ne imi yu iwalake imang'u Jubilee ak iwe UDA. Chamait ne kimache keboisie mutai keyae tumdo amu eng katiba ini kimache kewal ni, kemache chamait ko proposen IEBC officials ko proposen ya political party. Ko amu makoi proposen ne Jubilee, kemache keproposen ne UDA. Kemache by in the next 2 months ko kakoregistan kei chi tugul nebo Kalenjin asikobit kenyoru nafas kenominaten commissioner ne mutai koribwech kura anan une okwek. Noto somenyu. Chi age tugul ityem kunoto. Ara amu kakochang ng'alek, kametoiwok chamyetab Jehova ak alecho mie Jehova netya. Ngoib kityo matkoit ngotokole Kiptayat pastor, ngotokoribenech corona ini kidogo. Kitare ng'alekab referendum. Bas kotiak emet. Bas kesomchi kura Arap Ruto ngolin anan une inye? Ngoripchi kura ngole mi amu makomi chi nemondoi nguno. Takomondoi chi amoimegei ng'al chemitu. Kichobe ng'olyo age tugul ko ki kandoikwok. Amatonerekse. Mitei biik che ng'omen ko. Ak atinye kayanet ale ibe Arap Ruto ng'echeret 2022 kot koek president nebo mut. Otoche kunoto? Otoche kunoto? Ye kakenam ng'echeret kochakta boisionik. Ara acherok anyun ak amwoe kongoi ak awekchini lagok kongoi che koyai mtihani ak kosir. Alen kongoi, kongoi iman. Aker lagok che konyor A, alechini sukulisiek chuk pongezi chebo Mosop, kokotyem ako kotokosune makisiek. Ara mache asom anyun akile ogil sigik lagok, atyo toretech amu kenyini nyonei komi ng'olyot ne korom eng okwek nebo CBC. Nokere ale nganda kimoche siasa mising, amache okimu sigik orib ng'olyondoni eb CBC. Tun komite exams chechang kenyini nyonei, ako mite somanet ne korom kenyini nyonei, ako mi siasa kenyini nyonei. Kwa hivyo oteb ng'weny ak sukulisiek kwok, ak committee chekwok, ak opangan banda nebo CBC. Singeyoe siasa nebo barak olin, kotesetai somanet eng ano okwek? Atyo omete ng'alek che kioldoi mbarenik. Akot ndemoche ialde mbaret ko ma beit no kobo kokweng'ung. Ngot ko anum nenyone eng sang, ngot ko point moja, ko kocham oaldoe 200, amache ngot kobunu chito masta age, inde 600. Kuma awakasa? Awakasa is? Amu isubu lamit ni maendeleo. Kosubu biik checheng'e lamit, ko mara komache kwal koreng'ung yoto barabaret, lakini nia nenyi konde petrol station. Komache ikere ile nee nekemong chichi ngole komi. Ko nokase kolen boisiek, ngot ituiye mororochet kolobatu, inai ile mi tiondo neisubu eng timin. Lazima komi kiy nekakoker. Orib kot ko maalda tugukwok, atitebe ile kamune sikomach chichi beitab mbarani. Amu kerchin kelchin kosirin. Kongoi mising, kongoi lagokab Abraham, kongoi kaniset, ochamwa anyun tatinye boisiet nawendi koru boiyot Jeremia eng Sabres. Ak atuiyo asoe seretenyi ak neb kogo. Yoker awoitoigei, komole kalya lakwaneb kamiron kabuk. Awendi ibamwae mutyo, amu baba nenyo Jeremia, anan mau noto? Ara yait koin alechi nee, alechi mutyo kwa niaba neng'wong. Kongoi, kongoi mising, ngotoretok Jehova. Amache asom kityo Abel, miano? Sikebe tuwai kole kemwa ng'olyo nenyo. Kokimi tugul ain. Ak alechini pastor kongoi. Anganyone, koborwo chito kaniset, pastor. Noto mi Kaikat. Mimi mwenyewe by Sabato hii nitakuja nifanye kitu siketar boisiono. Kong'et intailini kidogo. Sabato hii. Sawa sawa. Anyo kokobirwo chair lady Monica ak development chair. Anyo Sabato, nyekinde tiles ketar, kokile koitu yo. Atya asom koye, kote kotomi ng'echeret eng chamyetab Jehova. Kalya okwek sokere kanisosiek chebo ng'atatek? Takobo nee iman? Mau noto? Takobo nee? Oyoni kewal kanisosiekyok? Kalya moboisie no? Nakatuoe boryet ak osupportenigei. Ak asome biikab Ndalat mising, awendi atepche kony. Moulye kandoik. Moulye kandoik. Akweket che onyoru hasara. Kokere alak che indoi maat MCA, kondoi maat mjumbe, ak ketinye deputy governor eng yu. Iro. Ui onyoru kandoik aeng kokwet. Mjumbe ni kokwerie Nandi nin tugul nin. MCA kobo kokwoni, deputy governor ko Nandi mzima. Ochomye kandoik ak otokyi boisiet. Eito netindoi chokit ko matinye amri nebo amri, ko nemi let oli netebeni nenyi. Ak kotinye ine choritit, mau noto? Ngochulak eik kole, kolen come on, come on, come on, come on. Koma kowek kole kom, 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 kom. Lakini ne matindoi chokit ko makibou. Ondae chokit, ondae koro. Otepte ochil mokombet, ak onam choritit, mete ng'alek che omoche otyach eito ne ming'in, otyarech, chicha. Kongoi, mheshimiwa. Kongoi.